Dewch i ni weddio. Diolch yn y ti o ddiw. Unwaith eto mae fraint o gael dod ger dyfroni, cyflwyno'n hamser iddo fel tyrdyn plith. I ni gofyn hyn trwy enw ac heiddiant ein harglwys ei Grist. Amen. Mae croeso i noson o Garolau. Mae'n rhyfeddol bod yna rai wedi dod, achos mae'r tywyd mae'n erchill. Ni wedi cael sawl ping ar y ffôn yn barod. Mae rai bod tua 6 neu 7 ping wedi dod, ymddiheirio bod nhw'n gallu dod neu salwch y tywydd rhywbeth neu gilydd. Felly, o'n i ddim yn disgwyl unrhyw un yma heno yma wrth gweld y fath law. Ta beth, mae'n braf bod yma, ac i ni mynd i ddechrau drwy ganu Carol, rhif 6. Un cyfarwydd iawn. Clywch lir nef yn seinio'n un henffych enni ceidwad un. Ond cyn i ni i ddechrau canu'r Garol yma, drychwch, mae mor gyfarwydd, ond drychwch ar yr bennill olaf, yr rhan olaf, y llinellau olaf. Rhoes i lawr o goniant nef fel na threngom ganwyd ef. Ganwyd ef o ryfedd drefn fel y genid nidra chefn. A meiriau. Pam dath Iesu Grist i'r byd? Dyna yw'r cwestiwn mawr. Pam oedd rhaid iddo fe ddod? A mae yna gymaint o wahanol safbwyntiau am hyn, a bydd y mwyafrif llethol, siwr o fod yn meddwl, os iddo ddod lawr o'r nefoedd, os maen nhw'n credu gymaint yna hyd yn oed, tybyn ni yn y wlad hon bellach, pryn neb yn credu mewn Duw, sicr ddim mewn nefoedd, ac felly bydde Iesu Grist yn wedi dod lawr, o le bydde wedi dod. Ond cymryd ein bod ni yn credu bod na Dduw, bod na nefoedd, a bod Iesu Grist wedi dod lawr o'r nefoedd. Pam dath e? Ac mae'n dweud wrthyn ni, fel na threngom, fel na fyddwn ni farw. Ac felly, os mae'n dweud hynny, mae'n amlwg fod Iesu Grist bod wedi methu yn y bwriad y dath e, os mae marw corfforol mae'n sôn dano, achos mae pobl yn marw. Ac fe fyddwn ni hefyd. Ac felly, yn amlwg ddim yn golygu marwolaeth corfforol. Be mae'n dweud? Fe ddath e lawr o'r nefoedd fel na fyddwn ni'n marw yn ysbrydol a thragwyddol. Dyna beth mae'r rhaid yma. Does dim unrhyw ystyr arall i'r peth. Fel na threngom ganwyd ef o ryfedd drefn fel y genid ni drachem. Hynny yw fel y genid ni eto. Mae rhaid cael ail enedigaeth. Mae rhaid cael yn ôl gair Duw. Felly mae'r rhan olaf o'r bennill yna mor bwysig. Felly wrth i ni ganu'r Carol yma, ystyriwch pob pennill, ond ystyriwch y rhan olaf o'r Garol hefyd. So, Carol rhif 6, gewn ni sefyll i'w chanu.
Wel, o'n i'n cyfeirio at yr wasanaeth yma yn y bregeth pnawn di Sul sydd newydd fynd heibio. Ac doedd e ddim yn y nodiadau, fe ddath ata i wrth i fi bregethu pnawn Sul. Ac yn teimlo bod pwysigrwydd sôn am y gwasanaeth yma, y noson o Garolau, meddwl am sawl blwyddyn ni wedi bod wrthi. Ac yn meddwl, dath i fi sawl gwasanaeth neu sawl cyngerdd nadolig fydd yn y brif ddinas mis yma. Ac byddwn ni'n gallu gweithio hwnna mas, fydd yna ddegau a cannoedd ohonyn nhw. Wedyn nes i, yn y pulpit, yn y fan ar lle, meddwl, fedrwn ni ddim cystadlu ar mwyafrif ohonyn nhw. I ddweud y gwir, pob un ohonyn nhw. Dath i fi yn meddwl, mae'r adeilad yn fawr, fydd yn lan loft, bydd dim llawer lan loft, a sneb lan loft. Betawn ni wedi cyhoeddi, betawn ni'n trial cystadlu gyda llefydd capeli eraill hyd yn oed, ond cyngherddau neu a Dewi Sant yn ganolfan y millennium neu ble bynnag, a mi fydd y gyngherddau gyda naws nadoligedd anhygol. Byddwch chi'n cerdded mewn a siŵr bydden nhw'n cynnig rhyw ddiod gyda rhywbeth ynddo fe, achos dydau hyn chi'n gallu gwneud dim byd i ddenu pobl heb pethau felly. Ac yna fydd yr goleuadau lawr, lle bynnag mae'n cael ei gynnal, bydde yna gynhwyllau ar hyd y lle, bydde yna digon o bethau, bydd yna rhyw gerddoriaeth, bydd yna rhyw gerddorfa falle, a fydd yna gerddoriaeth nadoligedd. Ac meddyliais i am ein noson o Garolau ni, a byddwn ni'n canu 8 neu 9 carol, neges byr ar y diwedd, un darlleniad, a cwpl ag acennau drws nesaf mewn eadd. A wedyn meddyliais i, dwi ddim eisiau bod unrhyw beth tebyg i'r mwyafrif o'r pethau yna. Achos yr un peth i ni'n dymuno bob blwyddyn yw nid cael naws nadoligedd, dwi'n dwlu ar y Nadolig, dwi'n dwlu ar y bwyd, ar anrhegion, os chi eisiau anrheg fi, dim problem. Dwi'n dwlu ar yr anrhegion, dwi'n dwlu ar y goleadau, dwi'n dwlu ar pob peth. Os welwch chi'n tŷ ni, mae wedi goleo lan yn barod. Felly dwi'n dwlu ar hwnna i gyd, ond dwi ddim byd i gymharu â hwn. Presenoldeb Duw yn unig. Felly, naws neu peidio, os fydd presenoldeb Crist yma, yna i ni'n fodlon ein byd. A dyna beth i'n dymuno. Ac falle fydd rhai ddim wedi profi hynny o'r blaen, falle bod chi ddim wedi profi fe. Dwi ddim yn rhywbeth cyffredin yng Nghymru bellach. Mi roedd yn y diwygiadau, ac am flynyddoedd ar ôl y diwygiadau, ond mae bron di diflannu. Cael presenoldeb Duw mewn oedfa. Ond dyna beth i ni eisiau, a dyna beth i ni am i chi brofi. Nid y naws nadoligod, mae hwnna'n hyfryd. Mae yna bethau braf, lot o bethau sydd ddim yn nes yn cael ei gwneud wrth ddathlu'r Nadolig, ond mae yna lot o bethau hyfryd hefyd. Ond, dyna beth i ni eisiau. Felly wrth i ni ganu'r carolau yma, ni am ystyried pam dath Crist. Achos hwnna yw falle y cwestiwn pwysicaf fyddwch chi'n dod ar ei thraws trwy gydol eich bywyd. Fi dim cwestiwn pwysicach na hwn. Pam dath Iesu Grist ac a yw e'n berthnasol i fi, ac mae e. A mae e'n bwysig. Felly, gewn ni ganu carol arall, ystyried y pethau yma wrth i ni canu y geiriau yma. Carol rhif 27, gewn ni aros ar ein heistedd i ganu hon, tua Bethlem dref, awn yn fyntau gref ac addolw nef. 27.
ganu'r garol nesaf. Atgoffa chi, os chi wedi cael copi o'r calendra yma, mae croeso chi cael un o'r un am ddim. Gewch chi fynd â hwnna gatre, ond peidiwch am yna'r ein. Am y blynyddoedd cyntaf, o'n i wedi cynhyrchu rhain ar gyfer Capel y Rhath, ac yn yr falle 4 mlynedd gyntaf, falle bod rhai meddwl bod rhain am mynd gatre am ddim hefyd. Oedd 100 ni lawr i 75. So pidwch am mynd ar rhain, ond ewch ar rhain. Ac felly hefyd, chi siwr bod i cael un o'r rhain, cerdiau bach yn rhoi gwybodaeth am ein gwasanaethau, ond gai eich atgoffa chi, noswyl yn Nadolig, Rhag 24, o'n i'n arfer cynnal cwrdd yma am 11:15 o gloch y nos i groesawu'r Nadolig. Rhywbeth tebyg i'r oedfa honno, neges byr iawn, 3/4 awr i'r oedfa honno. Ond ers y Covid ac yn y blaen, dydyn ni ddim wedi dychwelyd, a mae'n anodd i bobl o mas yn hwyr, felly ni dim ond yn gosod yr oedfa honno ar-lein yn unig. Ac felly, os ewch chi i'r wefan ac mynd i Capel y Rhath, neu ni'n glyfar iawn, dwi ddim, ond mae rhywun arall tu ôl i fi wedi gwneud rhain, QR code, fydd yn mynd â chi syth i'r wefan yn gallu gwrando yn fyw. Felly mae croeso chi ymuno ni. Wrth gwrs, mae pob oedfa sydd ar y wefan yno am byth, dwi'n credu. Mae yna flynyddoedd ohonyn nhw. Ac hefyd, croeso, mae sôn am ein hoedfa bob pnawn dydd Sul yma yn y capel ym hanner adi 3, Capel y Rhath, oedfa bregethau, traddodiadol arferol. Felly ni'n gwneud hynny bob Sul, ond mae e hefyd yn fyw ar y we ac dal yna. Felly croeso chi na'r cerdio yma ac ymuno dyn ni yn y cyfarfodydd hynny. Ar ôl y gwasanaeth, mae yna luniaeth ysgam dros nesaf yn y neuadd, felly croeso chi aros fan hyn am ychydig, ond dewch trwyddo mor gloi as i phosib, ac yna gewn ni sgwrs a phaned a chacen. Nawr, gewn ni ganu Carol Rhif 21, o deied pob Cristion i Fethlem yr Awron i weled mor dirion i'wn diw, ac rhaid sefyll i ganu hon, mae hon yn anodd i ganu tra neistedd, felly gewn ni sefyll i ganu Carol Rhif 21. Oh,
Unwaith eto, Carol, i ni'n gyfarwydd iawn â hi, ond yn edrych ar y geiriau yna, rhwng glodyr mab bychan a'r luniau mair wiwlan a'r linell yma. Daeth diwdod mewn baban i'r byd. Tybiwn ni faint fydd yn canu cyrolau nadolig yma, a faint fydd yn canu yn wedig yn y cylchoedd Cymraeg, a'n sicr fydden nhw'n canu'r garol yma, a faint fydd yn canu'r geiriau daeth diwdod mewn baban i'r byd. Mae hwnna'n golygu fod Duw yn y nefoedd wedi dod fel baban a cael ei eni fel babi bach i'r byd yma. A dyna be ni'n credu. Ac fel dwedwn ni gynnau, fe ddath ei bwrpas, fel na fyddwn ni'n marw'n ysbrydol na thragwyddol. Ond wrth gwrs, mae yna gymaint ddim yn credu, mae yna gymaint yn gwrthod, oedd gymaint yn cysau'r Iesu. Felly dwi ddim yn dod ac yn dod â bywyd i bawb. Mae'r Beibl yn glir am yna. Ac felly mae rhaid gofyn ble ni'n sefyll. Ac a ydyn ni wedi derbyn y bywyd y mae'r Iesu wedi dod i'w roi. Ac ydych chi'n credu bod Duw wedi dod i'r byd yma. Achos dyna beth i ni'n sôn amdano. Ac yn yr oes yma, mi roedd yn rhywbeth cyffredin hanner canrif, can mlynedd yn ôl, ac am ganrifoedd. Byddai'r mwyafrif llethol wedi credu'r peth yna. Falle ddim yn honni fod yn Gristnogion, ond bydden nhw'n credu rhywbeth tebyg. Ond pryn yw'r pobl sydd yn credu na bellach yng Nghymru. Glywes i, nath rhywun dweud wrthai, bod yna rhyw ystadegyn wedi dod, mae Cymru yw'r wlad fwyaf aniwiol yn y byd, fwyaf digrefydd yn Ewrop. Yn Ewrop, siwr fod y byd, tybiwn ni. Digrefydd yn y byd. Mae'n anhygoel, dwi. I feddwl beth o'n ni fel Cymru. Gai ofyn i chi, ydych chi'n credu Iesu Grist i fod yn fab Duw a cael ei eni fel baban i'r byd? Achos mae'n rhaid. Mae'n rhaid credu fe. Dyna'r ffeithiau mae'r Beibl yn ei rhoi i ni. A mae'n mor bwysig. Achos os yw yn Dduw, ac os yw Duw wedi creu'r byd, os ni'n credu na, mae'r Beibl yn dweud fod e wedi, yna mae rhaid bod Duw yn gallu siarad â ni. Os yw e mor bwerus i gallu dweud y gair a dweud bydded goleini ac roedd na oleini, bydded anifeiliaid, bydded pobl, os yw'n gallu creu'r byd, mae'n beth anhygol i feddwl, dwi ddim yn gallu dweud wrthyn ni beth sy'n bwysig i ni gredu, ond mae e wedi yn y Beibl. Ac felly, ydych chi wedi dod i gredu'r hyn sydd yn ngair Duw? Wel, gen i feddwl fwy am hynny ymhellach. Carol rhif 20, nawr os oedd yr un diwetha, mae angen i ni sefyll, mae angen i ni eistedd i ganu hon, falle. Felly newn ni eistedd i ganu Carol rhif 20 o dawel ddinas Bethlem o dan y ser diri. Carol rhif 20. Amen.
mae yna tôn diwe yn yr ail bennill, a chwilio wnant am faban bach sy'n dod yn geidwad dyn. Yn obaith byw i ddynol ryw y bugail da ei hun. Dyna pam dath i fod yn geidwad, i achub o'r farwolaeth. Nid y farwolaeth corfforol. Y farwolaeth a ddath oherwydd ein pechod. Marwolaeth corfforol, sicr pan ni'n darllen yn Genesis, pan nath adda gefa bechi, ni'n gwybod fe ddath marwolaeth, ond yr un fwyaf dwys, yw'r un ysbrydol, lle nad ydyn ni'n cael mwynhau cymdeithas a Duw, bod ni'n farw i bethau ysbrydol am Dduw, a colli'r gymdeithas yna a Duw. A dyna pam dath i ddod â ni nôl i berthynas a Duw, i achub ni o'r farwolaeth ysbrydol sydd yn arwain at yr un tragweddol. A dyna yw'r neges yn Nadolig. Iesu Grist yn dod yn geidwad, yn waredwr, yn un sy'n achub. Dyna yw'r holl neges. Triwch chi ddarllen gair Duw a ffeindio unrhyw neges arall a byddwn ni'n rhyfeddu i glywed bod chi wedi ffeindio rhywbeth arall. Dyna yw'r neges. A dyna pam y dath e. Wel, cyn i ni gael ni carol arall, gen ni ddarlleniad o air Duw. Gen ni ddarllen o'r Efengil yn ôl Lyc, yr ail benod, ac gen ni'n darllen o'r 8fed adnod, hyd at adnod 16. Lyc 2 adnod 8. Ac yr oedd yn y wlad honno fi geiliaid yn aros yn y maes ac yn gwyliad ei praidd liw nos, ac wele angel yr arglwydd a safod ger llaw iddynt ac ogoniant yr arglwydd a ddisgleiriodd o'i hamgylch, ac ofni yn ddirfawr a wneithant. Ac angel a ddywedodd wrthynt, nac ofnwch canis wele yr wy fi yn mynegu chwi newyddion da o lawenydd mawr yr hwn a fydd yr holl bobl. Canis ganwyd i chwi heddi, geidwad yn Ninas Dafydd, yr hwn yw Crist yr arglwydd. A hyn fydd arwydd i chwi. Chwi a gewch y dyn bach wedi ei rwymo mewn cydachau a'i ddodi yn y preseb. Ac yn ddisymwdd yr oedd gyda'r angel liaws o linefol yn molianu Duw ac yn dywedyd, gogoniant yn y goruchaf i Dduw, ac ar y ddear tangnefedd i ddynion y wyllus da. A bu pan aeth yr angylion ymaith oddi wrthynt i'r nef, y bugeiliaid hwythau a ddywedasant wrth ei gilydd, awn hyd Fethlem, a gwelwn y peth hwn a wneithbwyd, yr hwn a hysbysodd yr arglwydd i ni. A hwy a ddeithant ar frys, ac y gawsant Mair a Joseph, a'r dyn bach yn gorwedd yn y preseb. Byddai bendith Duw ar iair sanctaidd ef. Gadewch ni nawr gan i carol rhif 2. Nawr, fe fyddai'n darllen y fersiwn llawn ar ôl i ni ganu'r carol yma. Ges i gopi gan cyfaill agos i ni yma yng Nghapel y Rhath o'r Gogledd, Geraint Jones, nath e siarad y fi tro diwethaf gwmpas y dolyg am y garol yma. Doedd yma yna fersiwn lle mae'r 12 pennill. Felly na i ddarllen. Mae hon yn un arbennig iawn. Mae'r pennillion sydd ar goll. Bydd e'n rhy hir i ni ganu. Mae'n blinoch i canu'r garol yma. Mae eisiau lot o egni gan i hon, ond petawn ni'n canu'r 12 pennill, fi'n credu fyddwn ni barod am gacen a diod yn weddol fi yn ar ôl e. Felly ni'n ddim canu, na i ddarllen e i chi, achos mae'n werth i ddarllen. Dwi'n mynd i clywed e tan rhain o'r blaen tan i mi gael copi, felly ni'n ddiolchgar iddyn nhw am rhoi y copi i ni. Felly, carol rhif 2 ar gyfer heddi'r bore yn faban bach. Rhif 2 gwn i sefyll i'w chanu.
Ond na i ddarllen y garol yna, to, bydd y 6 pennill ni newydd I chanu, ond mae yna 6 ychwanegol, ond mae'r drefn, mae yna rhai'n dod yng nghanol y rhai ni newydd I chanu. Felly na i ddarllen eto, os ydych chi am wybod beth yw'r efengyl, darllenwch y garol yna. Hyd yn oed y 6 pennill yna, ond mae'r gweddill. Os chi am wybod beth oedd neges Iesu Grist, pam dath o'r nefoedd i'r ddaear, pam dath e'n gwybod beth oedd yn mynd I ddigwydd, oedd e'n gwybod beth y dyn yn ei wrthod ac yn ei gysau ac am ei ladd Ond fe ddath am yr cyfan yn y garol yma. Fe gewch chi'r ateb. Fe ddath mwyn achub ni. Fel na fyddwn ni'n marw yn ysbrydol ac yn dragwyddol. Ac fe nath hynny trwy fyw yn bywyd perffaith a marw ar y groes. Cymryd cosb dyn gan ei dad ar y groes. Ond mae rhaid ni ddod ato I dderbyn y bywyd yna. Na ddarllen yr garol yma. Ar gyfer heddiw'r bore'n faban bach yn faban bach, y ganwyd gwreiddyn Jesen faban bach. Y cadarn, sôn am Iesu Grist nawr, y cadarn ddaeth o Bosra, y deddfwr gynt ar Seina, yr iawn gaid ar Galfaria yn faban bach, yn signo bron Maria yn faban bach. Caid bywiol ddŵr Ezekiel ar lun Mair, a gwir Feseia Daniel ar lun Mair. Caid bachgen doeth Eseia, yr addewyd roed I adda, yr alfa a'r omega ar lun Mair, mewn cor y methlem Juda ar lun Mair. Lot o'r Hen Testament fan hyn, cyn Iesu Grist cael ei eni. Mae angen I chi I falle I edrych mewn i'r Hen Testament ar holl addewidion bod yr Iesu'n dod. Mae e'n sôn am yr proffwydi yn sôn amdano fe'n dod. Gorffwyswch bellach lefiaid, cafwyd iawn. Nid rhaid wrth anifeiliaid, cafwyd iawn. Yn yr Hen Testament, o'n nhw'n lladd yn fel aber dros berchod. O'n nhw'n pwyntio at Iesu Grist. Dyna oedd bwrpas yr ebyrth, yr aberthu yn yr Hen Testament, y lladd yr llo ac yn y blaen, a'r ddafad neu beth bynnag yr afer. Gyd yn pwyntio at yr aberth ar y groes, sef Iesu Grist. Felly be mae'r bennill yma'n dweud yw, gorffwyswch bellach lefiaid. Sym eisiau chi I weithio bellach. Pam? Cafwyd iawn. Nid rhaid wrth anifeiliaid. Cafwyd iawn. Diflannu a wnaeth y cysgod. Mae'r sylwedd wedi dyfod. Nid rhaid wrth wyn na bichod. Cafwyd iawn. Na theirw, na thirturod. Cafwyd iawn. Does dim eisiau berthu a anifeiliaid dim mwy. Mae'r amser wedi dod I ben. Pam? Mae Iesu Grist wedi dod. Ystyriwn gariad trindod, o'i gwir fodd. Yn trefnu ffordd y cymod o'i gwir fodd. Y tad, yn ethol meichia, y mab yn fodlon diodda, ar ysbryd glân ei ddonia, o'i gwir fodd, yn tywys seion adra o'i gwir fodd. Yn gyfarwydd ar bennill yma, diosgodd Crist ei goron, o'i wir fodd. Dath lawr o'r nefoedd i'r ddaear. Ydych chi'n credu na? Pam? Mwyn coroni seion o'i wir fodd, I blygu ben dihalog, o dan y goron ddreiniog, y groes nawr, I ddioddef dirmig lludiog o'i wir fodd, codi pen yr eog o'i wir fodd. Dath ei ddelio gyda ni yr rhai eog. O cofiwn Gethsemane, lle bu ef, yn chwysu gwaed yn ddagre, lle bu ef, ac am y ffrangell greulon, yn arddu cefn y cyfion. Dyna linell, yma. Os ych chi'n, ni'n ymddiheurio rai sydd ddim yn siarad Cymraeg, chi ddim yn mynd I ddeall dim byd o beth ni'n dweud fan hyn, sy'n gobeith fydd elliw'n gallu cyfieithu'r holl emynau y garol yma yn y fan a'r lle. Felly, ymddiheuriadau, ond chi sy'n siarad Cymraeg, I chi'n gwerthfawrogi'r geiriau yma. Dyma'r dioddeb I Crist I ddioddeb dros ni, yn arddu cefn y cyfion. Dyna sut nath nhw drin Iesu Grist, yn chwipio I gefn. Ar hyd heolus seion, lle bu ef, a'i gnawd yn gwysu hirion, lle bu ef. Un anghyfarwydd arall. Hawdd olrain ei gerddediad hyd y llys, gan lwybr coch o'r lifiad hyd y llys, lle cafodd Iesu cyfion, ei watwar gan elynion, a tharoi wyneb tirion yn y llys, dirmig ar ei berson yn y llys.
O'r llys at orsedd peilad, ein mwyn, teinellwyd gwaed ein ceidwad ein mwyn, lle bu y Duw anfeidrol yn goddef barn angeuol, gan ei greadur meidrol ein mwyn, yn fyd fel caeth troseddol ein mwyn. Oedd yn dawel, fel un eog. Doedd e ddim yn eog. O dacwr oen mewn dalfa ein mwyn, yn esgyn pen Calfaria ein mwyn, i ddioddef dwy loesion, ar bren y groes rhwng lladron, y bicell fain a'r hoelion, ein mwyn, a cholli gwaed ei galon ein mwyn. Gorweddodd yn y beddrod ein mwyn, i dynnu'r damp o'i waelod ein mwyn. Y nawr mae ar ei orsedd yn cynnig yn rhad drigaredd, mae ddeiant a thangnefedd ein mwyn, i'r adyn mwyaf ffiedd ein mwyn. Dyna beth mae'n cynnig maddau ni. Dyna yw neges yn Nadolig, nid maddeiant cyffredinol, nid heddwch cyffredinol, mae hwnna'n bwysig, ond i fi ac i chi. Achos mae rhaid i ni sefyll o flaen Duw ryw ddydd. Dyna beth mae'r Beibl yn dweud. Gewch chi benderfynu drostoch eich hunan os ych chi'n credu fe. So Duw yn gallu creu y byd, dyw e ddim yn ei camgymeriad yn ei rybuddio ne. A mae wedi dweud fe fyddwn ni gyd yn sefyll o'i flanau. Ond mae e'n cynnig maddeiant am bob pechod. Cyfiawnder a fodlonwyd, waith ei iawn, ar ddeddf a anrhydeddwyd waith ei iawn, mae uffern fawr yn crynu, a'r dirtir ber yn canu, a Duw a dyn yn gwenu, waith ei iawn, mewn hedd ymherson Iesu, waith ei iawn. Mae ddigon fan hyn i chi allu pregethu am flwyddyn ar bob un pennill. Ond y bennill olaf, dyma i chi bennill. Am hyn bechadur brysia. A dwi wastad yn pwysleisio hwn. I ni ddim yn gwybod, yn wedig tywydd fel hyn, i ni'n gwerthfawrogi'n fawr iawn pob un sydd wedi dod, ac yn deall y rhai sydd ddim wedi gallu dod. Gobeithio bod nhw'n gwrando ar-lein. Achos mae'r neges yn bwysig. A mae rhaid ni frysio, achos dydyn ni ddim yn siŵr o fori. Ni ddim yn siŵr o heno hyd yn oed. Ac os yw Duw yn iawn yn ei Feibl e, fe fyddwn ni ryw ddydd yn sefyll o'i flaen e. Ond dyna pam dath Crist. Fe dath Crist i'n hachub ni. A fe dath ei faddau ni. A mae di addo, pob un sy'n dod ato, mae'n addo maddau. Felly, dyna pam yn dweud, am hyn bechadur brysia fel yr wyt, sy'n eisiau gwella, sy'n eisiau chi fod yn fwy crefyddol, sy'n eisiau chi roi fwy o arian i'r tlawd, ni eisiau helpu pawb, ni eisiau gwneud popeth, ni eisiau dod, ni eisiau gwneud y holl bethau, ond does dim angen wneud dim byd o'r fath i ddod yn Gristion. Am hyn bechadur brysia fel yr wyt, i mofyn am y noddfa fel yr wyt, i ti yr agorwyd ffynon. A ilch dy glwyfau dion. Mae'r gwaed a agorwyd a lifodd ar y groes, dyna beth mae'n golygu, y ffynon ar y groes, y gwaed Iesu Grist, mae hwnna wedi dod mwyn golchi pethau brwnt ni. A ilch dy glwyfau dion, fel eira gwyn yn salmon, fel yr wyt, gan hynny tyrd yn brydlon, fel yr wyt. Nid at y preseb, ond at y groes. Dyna neges yn Nadolig. Dyna beth mae'r Beibl yn dweud. Nid beth dwi'n dweud. Dyna beth mae'r Beibl yn ei ddweud. A mae i gyd yn y garol yna. Mae rhan ohono fe yn y garol yn y llyfr yma rhif 2. Felly, darllenwch y to pan fydd cyfle ydych chi. Wel, gen i eistedd nawr i ganu carol rhif 24 rhwng foliant o'r mwyaf i Dduw y goruchaf. 24.
Does dim amser da fi ddarllen, bys ni'n licio darllen at o, mae'r garol yna, mae'r siwr fod y Cymraeg neisach dwi'n wedi clywed erioed. Licen ni beth ni'n gallu cyfansoddi geiriau tebyg. Ond, ta beth, dim amser nawr, ond mae'n hyfryd darllen y garol yna a'r cynnwys hefyd. Wel, gen i ganu carol rhif 9. Ni'n ni aros ar ein heistedd eto i ganu hon, dawel nos, sanctaidd yw'r nos, cwsg a gerdd, wain a'r hos. Rhif 9 ar ein heistedd. Cyn i fi ddod â neges byr, gyn ni ganu carol rhif 32, wele cawsom y Meseia cyfaill gwerthfawr oca erioed. 32 gyn ni sefyll i'w chanu.
Wel, cyn I ni ganu'r garol olaf, na I roi testyn I chi gyntaf yna, gewch chi neges byr. Mae'r testyn yn dod o Lyc 2, adnod 12, a hyn fydd arwydd I chwi. Chwi a gewch y dyn bach wedi rwymo mewn cydachau a'i ddodi yn y preseb. Nawr, rhai misoedd yn ôl, byddaeth cyfle I ni I fynd ar wyliau byr. Dydyn ni ddim wedi wneud hyn yn aml, I ddweud gwir, dwi'n trio meddwl, yn enwedig tramor, mynd am 2-3 noson dros y môr am wyliau. Ond fe ddaeth cyfle, daeth yn bosib I ni fynd. Ac fe gafon ni fynd I le o'r enw Venice. Nawr, am le, am wyliau. 3 noson. A petai chi wedi dilyn ni, petai'r ffôn wedi bod mlaen, a wedi recordio sgwrs fi a Helen am yr 24 awr cyntaf, wedi dweud y 48 awr cyntaf. Neu tybiwn ni am yr 30. O'n i'n mynd rhwng bob cornel ac yn syllu ac yn dweud, waw, mae hwnna'n anhygol. Yn credu dwedon ni, mae hwnna'n anhygol, bob 5 eiliad. Bob 5 eiliad, o'n i'n mynd, pan deithon ni oddi ar yr awyren, ar y bws, cyrraedd yr cyrion Venice, ac yna croesi'r bont, neu beth bynnag oedd e, ac edrych lawr. Ac o'n i'n meddwl, dwi'n mynd I gweld dim byd tebyg yn fy mywyd I. Ac yna'n cerdded ar hyd y strydoedd, a trwy'r amser yn dweud, wel, mae hwn yn anhygol. Ac yn ar ôl I ffeindio'r ble o'n i'n aros dros nos, gofynon ni iddyn nhw, sut I ni fod I fynd? O'n i'n mynd I wneud digon ymchwil cyn, sut I ni fod I fynd i'r prif le, i'r sgwar. A dyn nhw'n digon rwydd, tua 10 munud o wac. Pidwch y credu nhw, wel, fi'n credu fod yn 10 munud o wac, siwr o fod, os oeddech chi'n mynd y ffordd iawn. A fe roedden nhw fap I ni, fel maen nhw'n ei mewn gwesti, a mae fel map I blant, maen nhw'n luniau bach. A dwi ddim yn gwybod os yw yn ddaearyddol gywir, dwi ddim yn siŵr. Siwr fod bod e'n weddol gywir, ond dyw'r manylder ddim yna, ond dyna beth o dynnu. Felly o'n i'n cerdded fel hyn gyda'r map a ffeindio, o'n i'n gwybod ble yn y byd o'n I. Achos mae yna gymaint o lonydd, roedd yna gymaint o gamlesiau'r dŵr yn mynd yn bob man, I bob cyfeiriad, ac o'n i'n mynd rownd mewn cylchoedd dro ar ôl tro, nes yn y diwedd, benderfynu ni, mae'r ffôn dyn ni'n mynd I roed y ffôn mlaen, a roed y ffôn, ac o'n i'n dilyn y map ar y ffôn I gyrraedd y pen ble ni eisiau'r sgwar. A dwi ddim yn gwybod, sawl gwaith yn ystod y dyddiau, dwi'n siŵr bod fi wedi gweld y siop na'r blaen. Ac yn mhen 10 munud to, dwi wedi gweld y siop na'r blaen, achos oedd y gacen yna fyna yn y ffenest. Ac yna mynd rhwng tom 10 munud arall, a'r broblem oedd yr adeiladau mor fawr, mor dal, a'r lonydd mor gul, ac oedd y signal y ffôn siwr o fod I mynd, ac o'n i'n colli fe, felly o'n i'n dyfalu ble o'n i'n mynd, ac o'n i'n mynd, wel, mi'n credu arwyddion yna, ond o'n i'n mynd deall ar arwyddion, oedd ambell I beth yn pwyntio fel hyn, a dim un o'n nhw'n dweud beth o'n i eisiau gwybod, ac felly, yn y diwedd o'n i'n ffeindio fe, ond hyd yn oed ar ôl y 3 diwrnod pan ni'n barod i'n ôl, o'n I dal I fynd ar goll. Ond oedd na arwyddion yna, mi roedd map gen I, ac mi roedd gen I ffôn, ond oedd dim un o'n nhw wedi helpu. Wel, hwnna oedd y 30. Ond nawr, pan deithon ni nôl o'n gwyliau ni, ar yr awyren o Venice, ac yn y maes awyr, weles I tîm Benetton, rygbi, so ges I sgwrs dy pob un o'r una, rhywbeth oedd yn gyffroes iawn. Nid pinnacle y gwyliau, oedd gweld Venice yn hyfryd, ond gweld llon tîm yn dod I chwarae lawr yn Iwerddon, oedd hwnna'n gyffroes, a dod ar awyren a glanio ym Mryste. Nawr, dwi ddim eisiau upsetio unrhyw un sy'n dod o Fryste, nac unrhyw beth felly, ond dwi'n dod mas mewn rhyw liw coch pan mae rhywun yn dweud y gair Bryste wrthai. Mae eisiau i'r maes awyr Caerdydd sortio un am mas a cael digon o awyrennau mynd o Gaerdydd, achos mae ffeindio ffordd I Fryste yn anodd ac mae nhw'n hoffi wneud eich bywyd chi'n ddiflas. 3 gwaith mewn 1 blwyddyn dwi wedi cael llythyr gan trigolion maes awyr Bryste. Ac yn gofyn am arian, fel petai dim digon dyn nhw'n barod. 3 gwaith. Dwi ddim eisiau sôn am y ddwy achos yna. Mewn blwyddyn, mewn llai na 12 mis, dwi wedi cael
tair gwaith mae'n achos wedi dod o ddirwy gan rhywbeth i wneud gyda maes awyr Bryste. Ond yn y achlysur yma, ni'n dod nôl o Venice, wedi mwynhau, wedi treulio trydau methu ffyn o ffordd, methu deall arwyddion, a mynd ar goll. Ac yna'n dod mas, a gweld y lôn, ac o mlaen i y lleiad. Lleiad o brydd a mwd, a tomeni o brydd, a tomeni o mwd, a Jack codi baw, JCBs yn bobman, loriau, cerig, dim maes parcio, ond ni'n methu gweld oedd e wedi mynd. O dim byd na. A ni'n meddwl, sut yn y byd, o'n i wedi trefnu, oedd Osian ac Eli mynd i bigo ni lan, sut yn mynd i ffeindio nhw? Ble ni fod i fynd? O'n i'n chwilio, o'n i'n methu gweld unrhyw arwydd, unrhyw le, sut o'n i fod i ffeindio nhw i fynd gatre yn y car. Wrth i fi feddwl, fe ganodd y ffôn, a fe ddwedodd nhw, ni'n gweld chi ar y lôn. Dys i gret, hyfryd. Chi'n gweld ni ar y lôn. So fe ddwedodd si, reit, ble si ora ni? Fi'n siŵr allwn ni ddim dod mlaen fan hyn, achos oedd yna geir yn bobman. Felly ddwedodd si, ewch chi ar y ffôn, a ni'n gweld nhw, ewch chi lan, a nhw'n mynd heibio fi, ond nhw mor agos yna, ni'n gallu cyffwrdd nhw. Ewch chi lan fyna, troi rownd, a dewch nôl, a ffeindio ni, gerddon ni lan ffordd na, a gewch chi pigo ni lan ar y ffordd nôl. A dyna beth neithbwyd. Ond, meddyliau si, wel, mae yna oleadau traffig fan hyn. Maen nhw wedi troi'n goch, maen nhw wedi stopio yn y goleadau traffig. Mae'n helpu bawb ac i pobl maes awyr Bryste. Bod ni ddim yn trafferthu unrhyw fwy o lol, agor y drws, agor y bwt, mewn ar bag, a ffwrdd â ni. Tan wythnos yn ddiweddarach. Maes awyr Bryste ni Cardigrwydd wedi anfon llun i mi o fy siaced frown lledr, fy hoff siaced i. Ar fy nghefni, fi yn edrych mewn i'r bwt, a bag yn mynd mewn i'r bwt. Ac os oedd hwnna ddim yn ddigon, anfon nhw 2 lun i mi. Ges i 2 lun am y pris o gampynt. Nawr yma, llun am gampynt. O fi'n rhoi y bagiau yn y bwt. Nawr, na ddigon i ddweud, o'n i'n eitha crac. Heb sôn am y 2 achlysur arall sydd wedi bod, yna fi ddim amser fi, byn ni'n mynd tan hanner nos os o'n dweud straeon nawr, chi, a pa mor grac dwi am reina, ond na ni'n siarad dros baned am reina nes ymlaen. Ond fi'n siŵr, nes i feddwl apelio, achos mae modd apelio yn does, ond dwi ddim wedi wneud o'r blaen, ond dwi mor agos i wneud, achos dwi'n teimlo'n aml iawn, dwi ddim yn deg. Yn bob un o'r achlysurion yma, ni'n meddwl, wel, oedd y car wedi stopio'r golau coch. O'n i ddim yn drafferthus i neb arall. Mewn y bag ffwrdd ni. O dal rai fi dalu 70 pint os o'n i wedi talu fe a fewn digon amser iddyn nhw. Wel, petai ni'n apelio, byddwn ni'n credu dwi'n weddol siŵr. Achos mae rai fi ddweud, dwi yn eog o hwn, dwi ddim yn un dda am ddarllen, sy'n mynydd o fi ddarllen arwyddion, a dwi'n edrych lan, a fi'n cwyno bod e ddim na, ond fi'n siŵr bod e na. Mae yna ymlaen ni. So, o'n i'n meddwl byddwn nhw'n siŵr di anfon llun i fi o pidwch llwytho'r car fan hyn. Felly, meddyliais i, dwi ddim yn mynd i fynd trwy'r trafferth, ond nhw'n profi fi'n anghywir, dala i'r dirwy, popeth yn iawn. Nawr, mae'r Beibl. Mae yna gymaint o arwyddion yn y Beibl. A'r mwyafrif ohonyn nhw yn pwyntio at Iesu Grist. Maen nhw'n pwyntio at ei bersonau, maen nhw'n pwyntio pwy oedd e, Duw, ac mi roedd e'n ddyn. Dyna beth mae'r Beibl, dyna'r arwyddion, mae'r holl arwyddion yn y Beibl, y hen a'r newydd, yn pwyntio at Iesu Grist, at ei ddyfodiad i'r byd, a pam dath Iesu Grist i'r byd. Ac os ych chi roed i ystyried y proffwydolaethau, Jeremia, Ezeia, Meica, pob un ohonyn nhw, gymaint o proffwydi. Beth oedd y proffwydiodd? Gweinidogion, gweision Duw, pregethwyr yr oes. Ond roedd yna rhywbeth arbennig, roedd Duw yn dweud wrthyn nhw, rhyw sut ni'n gallu deall sut. Mae e'n ddirgelwch yn dweud. Trwy nerth Duw ar ysbryd glân yn rhoi arnyn nhw beth i ddweud. Dyna beth yw'r proffwyd. Ond ni'n gwybod bod e'n wir achos fe ddath e'n wir. Yr oedd yr holl proffwydi wedi dweud fod Iesu Grist yn dod. O Duw wedi dweud oedd y proffwydi, beth oedd neges Duw.
cyn i Iesu Grist dod. Felly dyna'r arwydd gyntaf. Arwyddion yn yr Hen Testament, mae'r Hen Testament yn anferth, mae'n fawr, drychwch chi ar y Beibl, dan cyntaf y Beibl, mae gyd yn sôn am Iesu Grist yn dod. Dyma i chi enghraifft, cannoedd a'r gannoedd o flynyddoedd cyn i Iesu Grist cael ei eni, mae hwn yn ffaith nawr, o ran ffynhonnell hanesyddol, dyma i chi'r ffynhonnell fwyaf dibynadwy yn y byd. Does neb wedi gallu profi bod y Beibl yn ffynhonnell ffals. Ac os felly, cannoedd o flynyddoedd cyn gen Iesu Grist, dwedodd Eseia hwn, yn Eseia 9, adnodd 6-7. Canis bachgen aned i ni, mab a roddwyd i ni, a bydd y llywodraeth ar ei ysgwydd ef, a gelwyr ei enw ef, rhyfeddol, cynghorwr, y diw cadarn, tad tragwyddoldeb, tywysog tangnefedd, a'r helaethrwydd ei lywodraeth a'i dangnefedd, ni byd diwedd, a'r orseddfa Dafydd, ac ar ei frenhiniaeth ef i'w threfnu hi, ac i'w chadarnhau a barn ac a chyfiawnder o'r pryd hwn a hyd byth, sel arglwydd y lluoedd a wna hyn. Beth wedodd Eseia yn union am Iesu. Os hwnna ddim yn ddigon, Eseia 7:14. Am hynny yr arglwydd ei hun a ddyru chwi arwydd. Wele, morwyn a fydd feichiog, ac a esgor ar fab, ac a eilw i enw ef Emmanuel. Nawr, mae hwnna yn gyd-digwyddiad anhygol. Dwi ddim yn gyd-digwyddiad. Cannoedd o flynyddoedd cyn Iesu Grist. Gael dweud hyn cyn i fynd mellach, does dim un crefydd arall gyda proffwydolaethau. Mi'n credu bod un i gael, a mae e mor eang gallai unrhyw un gyflawni'r proffwydoliaeth honno. Mae'r Beibl yn llawn proffwydolaethau. Arwyddion. Meica 5, adnod 2. A thithau Bethlehem Effrate, nawr ni'n mynd wir fanwl, os nad oedd y llall yn fanwl, a thithau Bethlehem Effrata, dy fod yn fechan ymhlith miloedd Jwda, eto honno ti y daw allan i mi, un i fod yn llywydd yn Israel, yr hwn yr oedd ei fynediad allan o'r dechreuad dyddiau tragwyddoldeb. Mae'n dweud wrthon ni, ni'n gwybod ble, pwy, pryd, enw, ni wedi cael yr holl fanylion yn yr Hen Testament. Yr holl fanylion yno i ni fel arwyddion. Nawr, mae rhai sydd yn dod yma'n reoledd wedi clywed hwn salgwaith. Dwi ddim yn ymddiheurio am ei ddweud e. Gwrandewch ar hwn. Dyma beth dwi wedi darllen mewn llyfryn. Mae yna 333 proffwydoliaeth am Iesu Grist. Mae yna filoedd yn y Beibl, ond yn uniongyrchol yn sôn am Iesu Grist. Mae yna 333. Anghofiwch 333 am funud, cymerwch chi 50, gwers mathemateg i chi, a dwi ddim yn dda mathemateg. Gymerwn ni 50. I un dyn gyflawni yn llawn, yn fanwl gywir, 50 o'r proffwydolaethau yma, dyma'r tebygolrwydd, dyma'r ystadegyn, dyma'r rhif mathemategol. Mae'r siawns iddo fe fod yn wir yw hyn, yn anghywir yw hwn. 1 mewn 11, 250, 000, 000, 000, 000. Mae yna enw am y rhif yna. Dwi ddim yn gallu ffeindio'r cyfieithiad iddo fe, so dwi ddim yn mynd i roed e. Doedd e ddim yn fy ap Cymraeg geiriadur am y rhif. Mae e'n rhif hirt. Mae e tu hwnt i bob ymgyffred i ystyried na all hyn fod yn wir fod Iesu Grist yn fab i Dduw. Ond cofiwch, dim ond 50 o'r proffwydolaethau oedd yna. Dychmygwch y rhif beth chi'n neud y mathemateg am 333. Mae'n amhosib. Does dim un crefydd yn dod nagos i hwn. Does dim unrhyw un athroniaeth dim byd. Mae'r ffeithiau yma, fe nath y dynion cyffredin yma, trwy nert Duw cael y neges i'w roed am ddyfodiad Iesu Grist, am pwyntio at Iesu Grist i ddod, ac felly mae'r mathemateg yn dweud wrth chi, mae'r gwyddoniaeth yn dweud wrth chi, mae'r hanes yn dweud wrth chi, gall e ddim fod yn anghywir. Am arwydd. Ond i chi ddim wedi weld e, siwr o fod. Dyw'r byd ddim wedi weld e, dyw Cymru ddim wedi weld e, o nhw'n ei weld e. A falle bod yna rai fan hyn ddim wedi weld e. Gallwch chi ddim cael arwydd fwy glir. Mae fel fi'n croesi'r lôn a'n dweud, dim llwytho'r car o dan fy nhrwy. Mewn du a gwyn
a coch yn bobman. Mae mor glir yna. Mae'n amlwg. Ond dyna be mae'r Beibl yn dweud, y rheswm chi ddim yn ei weld yw bod chi'n farw yn ysbrydol, neu yn ddall yn ysbrydol. Chi ddim yn gweld yr arwydd. Dyna be mae'r Beibl yn dweud. A dyna pam dath Crist i dod â ni o'n tywyllwch a'n cyflwr y farwolaeth. Ni wedi darllen gyda Lyc 2, adnod 8, ac yr oedd yn ôl, dyma i chi arwydd, mae arwydd arall. Ydych chi'n credu bod hwn wedi digwydd? Ac dwi yn. Ac yr oedd yn y wlad honno, fi geiliaid yn aros yn y maes, ac yn gwyliad ei praidd liw nos, ac wele angel yr arglwydd a safod ger llaw iddynt, ac ogoniant yr arglwydd a ddisgleirioedd o'i hamgylch, ac ofni yn ddirfawr am wneithant, a'r angel a ddywedodd wrthynt, nac ofnwch, canes wele rwy fi yn mynegu chwi newyddion da o lawenydd mawr, yr hwn a fydd i'r holl bobl, canes ganwyd i chwi heddi geidwad yn Ninas Dafydd, yr hwn yw Crist yr arglwydd. Wel, am brofiad. Am arwydd. Am fanylion yn pwyntio at Grist. Mae'r proffwydi wedi wneud ond nawr i ni'n gweld fan hyn. Yr arwyddion diri yma yn yr awyr. A heb sôn am yr achlysur arall gyda'r ser, y seren yn pwyntio'r ffordd. A'r hanes tu ôl i hwnna, mae'r arwyddion i gyd yna. Ond dyma i chi arwydd arall, mae'n dweud y gair arwydd, Lyc 2 adnod 12. A hyn fydd arwydd i chwi a gewch y dyn bach wedi ei rwymo mewn cydachau a'i ddodi yn y preseb. Fyddwch chi'n gwybod bod chi'n y lle iawn, fe fydd y baban bach wedi ei rwymo mewn cydachau mewn preseb. Mae y mor fanwyl yna, a dyna be ffeindio nhw. Mae'r cyfan yn datgan dyfodiad Crist, yn dweud am ei eni a pham iddo ddod, pam roedd rhaid iddo ddod. Nid oedd modd bod yn fwy eglur. I ddweud y gwir i chi, gallech chi ddim fod ag arwyddion fwy clir. Y rheswm dyw pobl ddim yn ei weld nhw, hyd yn oed pobl crefyddol, bod nhw'n yn gweld hwn. Achos bod yna ddallineb ysbrydol. Dyna neges pam dath Crist. Felly, ni yma eto, blwyddyn arall di mynd heibio yn anhygol yn diwedd. Nifer o'n chi wedi bod sawl gwaith i'r noson o Garolau. Noson o Garolau arall, 2024. Ni'n gwybod faint mwy gewn ni. Ni'n gwybod, os fyddwn ni yma to, ni'n gwybod yna, does dim addewid o'na dynnu. Ond ni'n gwybod bod yna rhaid i bod. Ond gai ofyn y cwestiwn yma. A ydych chi wedi cymryd sylw o'r arwyddion? Arwyddion i arwain y ffordd cywir ac arwyddion i rybuddion beryglon. Mae'r arwyddion yn y Beibl yn dweud wrthoch chi beth yw'r ffordd i'r nefoedd, y ffordd at Grist, ond hefyd mae arwyddion yn cael ei defnyddio i rybuddio chi am beryg ac am y dydd byddwn ni'n atebol. Dyna'r peryg mwyaf. Fe fyddwn ni'n atebol am ein bywydau. Dyna beth mae'r Beibl yn dweud. A mae yna golledigaeth, mae'r Beibl yn dweud, mae yna gosb. Ond be mae'r Beibl yn dweud wrthoch chi yw bod Iesu Grist wedi cymryd y gosb yn fy lle. Fe ath e'r groes yn fy lle. Mae'r arwyddion hefyd sôn bethau da. Mae'n sôn am bod angen i ni fod yn berffaith i fynd i'r nefoedd. Dyna be mae'r Beibl yn dweud. Fedrwn ni byth fod yn berffaith. Ond be mae'r Beibl yn dweud yw, mae Iesu Grist wedi byw bywyd perffaith yn eich lle chi. A mae'r cyfan yn arwyddion at hynny. Felly gai ofyn i chi, ydych chi wedi ystyried yr arwyddion hyn? Ystyried yr arwyddion o beth yw'r pwrpas ni yn y byd. Ydych chi wedi meddwl pam ydw i yn y byd? Arwyddion i ystyried a meddwl sut ydw i fod i fyw a sut ydw i fod i farw. Mae'n arwyddion yn dweud wrthon ni i baratoi ni ar gyfer marw. Mae'r Beibl yn llawn ohonyn nhw. Rhufeiniad 1 adnod 20. Canes ei anweledig bethau ef creadigaeth y byd. Wrth i hystyried yn y pethau a wnaed a welir yn amlwg, pethau wnaed y greadigaeth, sef ei dragwyddol allu ef a'i ddiwdod, hyd onyd ydynt yn ddiesgus. Be mae hwnna'n golygu yw hyn? Mae Duw wedi dweud wrthyn ni i chi'n ddiesgus. Y mae Duw wedi creu y byd, a rhyfeddodau'r byd, ac mae hwnna'n ddigon i ddweud wrthych chi. Yn arwydd pendant, rhaid i chi geisio yr atebion am fywyd ac am farwolaeth. Achos i ni gyd heb esgus yn ôl gair Duw.
Mae wedi rhoi'r ei air i ni. Mae e'n datgan yn gwbl eglur pwysigrwydd pwyso'r Iesu Grist yn llwyr ac yn unig. Mae wedi dweud na wrthon ni yn ei air. Mae'r arwyddion i gyd yna. Mae wedi dweud rhaid dod at Grist. Rhaid pwyso ar ei fywyd bod di byw y bywyd perffaith. Chi byth yn mynd i fod yn ddigon da i blesio Duw, ond mae Iesu Grist wedi gwneud yn eich lle. Chi byth yn mynd i gallu talu'r pris am eich pechod. Mae Iesu Grist wedi talu'r pris, wedi cael ei gosbi yn eich lle. Mae di addoch golchi chi'n lan madder cyfan, ond mae rhaid dod ato. A gofyn, na pa mae'r garol na, brysia, tyrd yn gloi, tyrd yn frydlon. Arwyddion arall i gloi, fyddwch chi siŵr wedi cael profiadau yn eich bywyd, y byddwch chi'n gallu disgrifio fel arwyddion. Dwi'n weddol siŵr byddwn ni'n rhyfeddu os nad ydych chi wedi cael arwyddio mewn bywyd, gellir disgrifio bod Duw wedi rhoi nhw na i chi, fel arwydd i chi geisio Duw. Digwyddiadau y mynnu chi aros a meddwl ystyried, a ydw i yn barod i wynebu tragwyddoldeb. Gai ofyn i chi, ydych chi dal i feddwl mae pawb yn yr un cwch, ac felly gobeithio mae gorau fydd popeth yn iawn. Ond dyna'r tragedi mwyaf. Dyna fel falle o'n i'n meddwl rhoi bagiau yn y car, wel, mae rhaid i ni fynd, felly mae pawb yn yr un cwch. Symot, ges i ddirwy, ges i gosb, nes i ddim darllen yr arwydd. Ond llawer mwy difrifol yw tynged yr enaid. A mae Iesu Grist wedi dweud edo, a dyma i chi arwydd, dyma un o fy hoff arwyddion. Yr Iesu a ddywedodd wrtho ef, mae fi, sef Crist, mae fi yw'r ffordd a'r gwirionedd a'r bywyd, felly mae Iesu Grist wedi dweud wrthon ni, mewn geiriau eraill, does dim crefydd arall. Dyna be mae wedi dweud, na mae'r croeso i chi i wrthod Crist, ond os yw e'n dduw, mae hwnna'n ddweud anferth. Mae wedi dweud, fi yw'r ffordd, a'r gwirionedd, a'r bywyd, a mae wedi dweud am fwy yna, nid yw neb yn dyfod at y tad, ond trwy fi. Felly, dwi'n un ffordd sydd at dduw yn y nefoedd, yn ôl Iesu Grist, a hwnna yw trwyddo fe. A mae wedi dweud wrthyn ni, mae fe yw'r ffordd, fe yw'r ffordd i'r nefoedd, fe yw'r gwirionedd, does dim gwirionedd, fe yw'r gwirionedd, a fe yw'r bywyd. Mae'n rhoi bywyd, mae'n dod â ni o farwolaeth i fywyd. Felly, rhaid dod at Grist. Dwna ddim yn golygu roi rhyw eiliad fach iddo bob nawr ac yn y man. Neu cydnabod yr Iesu ambell waith. Dwna ddim yn ddigon. Mae'n golygu dod at Grist, at y groes, yn waglaw o'n gweithredoedd. Peidiwch o dod yn dweud beth chi wedi wneud. Dod at Grist a droed y groes gyda'ch pechod. A gofynnwch iddo fe i faddau chi. Dyna yw'r efengil. Dyna yw'r holl garolau ni wedi canu. Gofyn am faddeuant. A mae e wedi addo. Mae maddau pawb sy'n dod ato gofyn, rhai sydd yn llwythog. Fy hoff adnod arall gen i sawl un, Eseia 5:6, ceisiwch yr arglwydd tra galler ei gael ef, gelwch arno tra fydd yn agos, ceisiwch. Does dim esgus gan neb, fel o'n i'n defnyddio, weles i mor arwydd. Dwi'n ddim yn mynd i weithio. Mae Duw wedi rhoi digon arwyddion. Mae yna achlysuron yn ein bywyd ni, salwch, damweiniau. Pob math o bethau, tristwch, pob math o bethau. Mae'n rhoi arwyddion i ni, dro ar ôl tro, mae'n dweud, ceisiwch fi. Ac felly os, fel dwedais i ar y cychwyn, ein gweddi ni yw bod presenoldeb Duw wedi bod yma. Ac os yw presenoldeb Duw yma heno yma, yna dyma her i chi, ceisiwch yr arwydd, ceisiwch Grist, tra y galler ei gael ef. Achos yr eiliad ewch chi trwy drysau. Falle ni chewch chi gyfle to, a fyddwch chi'n colli'ch ffordd. Ond yr her yw, dewch at Grist, tra ei fod yn agos. Wel, i ni wastad yn gorffen gyda'r garol yma, rhif 15. A'r rheswm dwi'n hoffi, mae e mor wahanol i'r dôn pan ni'n canu yn Saesneg, yr carol arall, dwi ddim yn licio'r dôn, ond mae'r dôn gyda'r geiriau yma, hon yw fy hoff un dwi'n credu, ond falle oherwydd yr ail rhan o'r bennill olaf. Iesu bendigedig. Fyddo pwnc ein can. Fore di Nadolig yn ei eglwys lan. Ac mae'r dôn yn siwtio'r geiriau.
A pan i ni'n dod at y darn yna, i ni ganu ac i ofyn y byd Duw, dyma chi her, dychmygwch bydau presenoldeb Duw yn llenwi'r lle yma, achos bod ni'n dyrchafu enw ei fab, Iesu bendigedig. Wel, Carol, rhif 15, gen i sefyll i'w chanu. Nawr bydde di ras yn harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr ysbryd glân fod gyda chwi oll hyd byth. Amen.